Salut tout le monde à la maison, les petits, les grands. Aujourd'hui, je vais vous guider à travers un projet vraiment simple à faire que vous pouvez faire petit ou grand à la grandeur de votre créativité. Je vais vous guider à travers la fabrication d'une petite tapisserie tissée avec toutes sortes de matériel que tu vas trouver à la maison, dans la nature, autour de toi. Et c'est un tissage qui est fait celui-ci avec de la laine et des plantes que moi j'ai séchées. Mais vous allez voir, vous pouvez prendre toutes sortes de choses. Alors, pour se préparer, premièrement, tu as besoin de trouver un cadre, la grandeur que tu veux, petit, grand, ça va déterminer la grandeur de ton projet. Fait qu'un vieux cadre de photos, de peinture, ça fonctionne. Tu vas avoir besoin de matière pour tisser. Pour monter la chaîne et la trame, tu peux utiliser de la laine de toutes sortes de couleurs. Tu peux utiliser des bandelettes de tissu. Les bandelettes de tissu pour ce genre de projet-là, environ 2 cm de large. Tu peux même utiliser des bouts de sacs en plastique récupérés. Et tu peux t'amuser avec des plantes. En ce moment, j'ai des branches de saule avec les petits minous. Ils sont vraiment merveilleux. Il y en a plein dans les fossés. Moi, j'ai séché l'année passée des brins d'orge, de la fenouil. Si tu n'as pas accès à des plantes à l'extérieur, j'ai même coupé une feuille d'une plante de maison. Coupez-la pas toute, elle va pas aimer ça. Mais quelques feuilles, ça devrait être correct. Puis si vous n'avez pas de plantes, vous pouvez simplement utiliser du matériel ou de la laine, des fils, c'est parfait. Une paire de ciseaux, sécateur si tu travailles plus avec des branches, une règle, ça peut toujours être utile pour mesurer. Et c'est tout ce que tu as besoin. Et dans le fond, je vais vous guider vers la première étape qui consiste en monter ce qu'on appelle la chaîne. La chaîne, c'est la partie dans laquelle on tisse le fil. Un tissage, c'est vraiment d'amener notre trame, qui est par exemple un matériel ou de la laine, et de venir le passer devant, derrière. Mais la première chose qu'on a à faire, c'est un peu notre tableau de base, la chaîne qu'on va monter. Je vais vous montrer comment on fait ça. Alors, moi, sur mon cadre, je me suis mis des petites coches ou des petites lignes pour m'aider à distancer mes fils d'une distance égale. Ici, j'ai fait ça à environ 2 cm. J'irai pas moins que ça, mais ça peut être plus que ça. Et j'ai envie, je vais tasser ça ici, juste pour voir que vous voyez vraiment bien. J'ai décidé que je prendrais du rouge. Alors, je vais avoir le bas et le haut. En bas, je vais venir faire un double nœud à ma première encoche. Tout simplement un double nœud très simple, solide. Le fil de ta trame, de ta chaîne, pardon, que tu utilises, tu veux que ce soit quand même solide, là. Pas une petite laine qui se casse facilement, parce que c'est ça qui va porter toute la tension de ton projet. Et là, tu vas venir simplement commencer par le devant, passer derrière et t'en aller à l'autre coche du bas. Puis moi, je ne sais pas si vous voyez là avec les doigts, je tiens une tension. Tu ne veux pas tirer trop fort, mais tu veux maintenir une tension. Fait que du bas vers le haut. Du bas en haut, la face de devant. Je passe dans la face de derrière. Et je viens à l'autre encoche. Et on continue comme ça. Tout le long. En maintenant une bonne tension. Jusqu'à temps que tu aies fait
toute la largeur de ton cadre. Là, j'ai pris un cadre moyen. Vous pourriez prendre un tout petit cadre, faire un mini tissage si vous voulez commencer par un projet moins long. Ou un cadre vraiment plus grand, puis faire quelque chose d'une autre grandeur. Là, on continue. Petite balle qui se mêle. Comme ça. Ici, on va ramener dans la bonne couche. Ah, vous voyez, ça peut vous arriver à la maison aussi. Le fil, il casse. Pas de panique. Je viens juste joindre les bouts, refaire un nœud simple, un petit bouc, tomber comme ça. Je vais prendre les ciseaux puis je vais juste couper ceci. Puis là, je reviens, là, ça a pris peut-être un peu de louche, je reviens faire ma tension au bas. Et là, je continue comme ça jusqu'à temps que j'arrive à la largeur voulue. Alors ici, je termine en haut. Quand j'arrive en haut, je me coupe en me laissant un petit lousse pour pouvoir faire mon nœud. Je viens entourer ici et je vais venir faire un double nœud tout en m'assurant de ne pas perdre la tension. Fait qu'ici, un double nœud. Voilà, fait que la première partie de la chaîne est montée. Maintenant, ce que tu vas vouloir faire, c'est le fil qui va venir mettre la tension égale sur toute ta chaîne. Donc, ce que je fais, c'est que je prends n'importe quel fil qui est solide. Je viens mesurer 2 fois la largeur de mon cadre, puis je laisse un petit bout de plus. Et je vais venir sur un des côtés. Faire un double nœud. Tout comme ça. Et comme ça. Et là, je ne sais pas si vous voyez ici, il y a un espace qui se crée entre les fils de derrière et les fils de devant. Je vais venir passer mon fil au centre. Juste entre les fils de devant et les fils de derrière. Je me rends à l'autre bout. Et là, je crée une petite tension. Je viens faire 2 tours, à peu près. 3, let's go. Puis, l'autre passage, je vais revenir. Et là, ce que je veux faire, c'est je veux aller amener les fils qui étaient derrière devant. Donc, ici, je vais venir. Vous voyez, il y a toujours les fils derrière, les fils devant. Je vais tout le temps le prendre du côté gauche, cette fois-ci. Fait que j'amène les fils devant et je passe mon fil au milieu. Je recommence. Je viens chercher les fils qui étaient derrière. Et là, oups, je passe mon fil dans l'espace que je crée. Et je continue jusqu'à temps que j'ai fait tous mes fils. Et là, il en manque un petit dernier. Alors, ce que ça fait, c'est que ça vient amener les fils de derrière en premier plan, au même plan que les fils de devant. Et ça me fait mon plateau de travail, ma toile de base. Et quand j'arrive au bout, je vais venir refaire un double nœud tout en maintenant le plus possible la tension. Je tiens d'un côté avec mes doigts. Je viens glisser ici.
Oups. Boum, boum, boum. Ça s'en vient. Et voilà. Fait qu'ici, maintenant, ça c'est l'occasion pour venir juste distancer chacun de mes fils à peu près à la même distance. Comme ça. Et voilà. Fait que maintenant, tu as ta chaîne de montée et tu vas être prêt à faire le tissage. On se revoit dans le vidéo numéro 2 pour la suite. Merci!